عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا بكم في قناتي مرة أخرى وفي فيديو جديد. هذه المرة سيكون هذا الفيديو أول درس، يعني وليس أول درس لكن من الدروس الجد مهمة في مادة الفيزيولوجي. إذا أنا بدأت بالدروس الأكثر أهمية، لكن بإذن الله قبل امتحانات أول فصل لكم ستكون يعني أغلب الدروس في القناة متواجدة. إذا هذا الدرس هو أول درس، وهو ثاني درس على ما أعتقد أو ثالث درس على حسب الكلية التي أنتم فيها، يخص لا ممبران بلازميك أو لا ممبران سيلولار. هو جميع تسميات سي لا ميم، ممبران سيلولار، ممبران بلازميك ou bien la membrane, juste la membrane. Donc il faut préciser يعني ممبران سيلولار أو الغشاء الخلوي. إذن ستلاحظون أنني في كل فيديو سأقلل قليلا استعمال اللغة العربية إلا في الضرورة القصوى كي تألفوا يعني اللغة الفرنسية أكثر. وطبعا الهدف من الفيديو هو ليس الترجمة، وإنما الشرح وترجمة المصطلحات الصعبة التي يجب معرفتها. كي لا أطيل عليكم الحديث كثيرا، نبدأ إذا باستعراض le plan du cours. Premièrement, faire la partie, on va voir l'introduction et la structure de la membrane cellulaire. في الفيديو الذي يليه les fonctions de la membrane cellulaire, les transferts et les transmissions de l'information. Et bien, premièrement, par l'introduction, pour bien préciser, le cours il est pris de site de l'université Batna 2 de professeur Farhi, professeur en physiologie humaine au niveau de CHU de Batna. Donc, la constitution de la cellule humaine est constituée par un ensemble d'éléments outre la membrane cellulaire، يعني متكونة من العديد من العضيات، من بينها وأهمها هي la membrane cellulaire. كما نرى هنا يوجد le réticulum endoplasmique rugueux، الشبكة الهيولية المحببة، les microfilaments، لا أعلم ما اسمها باللغة العربية، لكنها تكون le cytosquelette دو سيلول. سيتوسكيلات معناتها الهيكل العظمي للخلية، وهذا درس جميل جدا يعني، ومن المهم جدا معرفته في مادة السيتولوجي. ليزوزوم أو الليزوزومات تحتوي على ليزونزيم دو ديجيستيون أو إنزيمات هضمية، لا ميتوكوندري، لو سنتريول مهم جدا في لاميتوز et la ميوز، لي ميكروتيبول تابعين أيضا السيتوسكيلات، les ribosomes، les vésicules d'exocytose أي الإطراح، حويصلة الإطراح، appareil de Golgi، le cytosol أو البلازما أو cytoplasme، peroxysome عضية أيضا سنتعرف عليها، vésicule d'endocytose الحويصلات التي تدخل اندوسيتوز يعني اطراح داخل الخلية، اكزوسيتوز الطرح خارج الخلية، ريتيكولوم اندوبلازميك ليس شبكة هيولية ملساء سنتعرف عليها أيضا في سيتولوجي، ممبران سيلولار لو نوايو. إذا لا ممبران سيلولار سندرسها في هذا الدرس وفي مادة السيتولوجي أيضا. Premièrement, par l'introduction, la membrane cellulaire, c'est une enveloppe biologique séparant le milieu intérieur de la cellule intracellulaire du milieu environnant ou extracellulaire. إذن هي غشاء فاصل بين خارج وداخل الخلية. Chaque cellule a sa propre membrane qui assure son intégrité. Donc, chaque cellule ou chaque cellule a une membrane. كل خلية لها غشاء يسمح لها بصون انتجريتي، يعني انقسام العديد من الوظائف البيولوجية. Premièrement, la composition chimique de la membrane cellulaire, 35% de lipides qui sont من les 35% يوجد 75% de phospholipides et 25% du cholestérol. إذا من 35% من الليبيدات 75% من نسبة الليبيدات هو فوسفوليبيد، و25% هو كوليسترول. إذا النسبة هي 35%، 75 من هذه النسبة هي فوسفوليبيد، إذا فوسفور مثبت على جزيئة ليبيد، و25% من الكوليسترول. التركيبة الكيميائية للفوسفوليبيد والكوليسترول سنتطرق إليها في مادة البيوشيمي والسيتولوجي أيضا. 60%
de protéines. إذا في la membrane cellulaire يوجد 60% de protéines se forment de chaînes d'acides aminés. إذا عبارة عن سلسلة من les acides aminés أو الأحماض الأمينية et 5% de glucides. Donc هذه 5% de glucides يكونون ما يعرف بالسيل كوت أو المعطفة الخلوية التي تساعد أيضا في التعرف المناعي والاستجابات المناعية. 90% من هذه النسبة هي glycoprotéines. إذا protéines avec du glucose. 10% glycolipides, lipides associés avec une molécule de glucose. Even. On passe à la structure de la membrane cellulaire, aspect sous microscope électronique. Donc elle est là. Voilà, en rouge, elle est bien déterminée là dans le schéma là. Donc aspect sous microscope électronique, c'est le même là. Oui, c'est le même. Donc le milieu extracellulaire, c'est numéro 1. 2, milieu intracellulaire, c'est une triple couche. 2 couches foncées séparent une couche claire. هذا الدرس أو هذه تجربة مررتم بها في البكالوريا، أنا متأكدة من ذلك، باستعمال الإشعاع أنه هناك يعني الغشاء الخلوي يوجد 2 بول هيدروفوب، وفي المنتصف أقطاب كارهة للماء، وعلى الجوانب محبة للماء. إذا سنتطرق لذلك هنا. أسبيسو ميكروسكوب إلكترونيك نفس الشيء. انترا اكسترا. ورقم 2 هنا هو الممبران سيلولار. إذا يوجد العلوي والسفلي هي أقطاب محبة للماء، وفي المنتصف أقطاب كارهة للماء. Voilà, c'est là. Cellule 2. Après elle, il y a des membranes cellulaires. Et là, il y a un espace intercellulaire. Aspect schématique de la membrane cellulaire, une bicouche lipidique, liquide intracellulaire في الداخل وفي الخارج liquide extracellulaire. Donc la membrane cellulaire se présente sous forme de bicouches de molécules phospholipides. Son épaisseur moyenne est de 7 à 8 nanomètres, 10 à la puissance moins 9 mètres. L'aspect schématique de la bicouche phospholipidique, c'est là. liquide extracellulaire فوق، liquide intracellulaire تحت، وفي المنتصف بكوش ليبيديك. في المنتصف تكون كارهة للماء، وفي الأقطاب الخارجية هي محبة للماء، وتمتاز يعني بخاصية الميوعة أو التحرك. يعني الليبيدات تتحرك في اتجاهات مختلفة، des mouvements de flip-flop et de glissement, etc. On va les détailler bien dans la cytologie. Voilà l'aspect schématique d'une molécule phospholipidique. Donc, on a une molécule de choline avec du phosphate et de glycérol formant la tête, et les queues, ce sont des acides gras. Donc, la tête est hydrophile, محبة للماء, les queues sont hydrophobes, كارهة للماء. Chaque molécule phospholipide a une forme de sucette qui présente 2 parties. Chaque partie a une fonction, bien sûr, une tête et 2 queues. A, c'est les queues, bien sûr, et B, c'est... Donc, c'est la composition chimique. Donc, vous n'êtes pas censé de l'apprendre, sauf qu'il y a une choline, une phosphate, glycérol et bien sûr d'acide gras. Structure fonctionnelle d'une molécule phospholipide. Chaque tête polaire présente un caractère hydrophile. Des queues, ce sont hydrophobes, ce sont les acides gras hydrophobes كارهة للماء. La tête polaire محبة للماء. إذا la choline, c'est une molécule hydrophile. Cette orientation spontanée vis-à-vis de l'eau est à l'origine de la structure de la membrane cellulaire ainsi que sa stabilité en cas d'éventuelle déchirure en permettant l'assemblage rapide des molécules phospholipidiques. Donc, في حالة هناك تقطع في la membrane cellulaire, les acides gras vont rapidement réparer cette déchirure grâce à leur fluidité أو بفضل خاصية الميوعة والتحرك الدائم وازدواجية النمط. إذن محبة وكاره للماء في نفس الوقت. Structure de la membrane cellulaire, structure fonctionnelle d'une molécule phospholipidique. Donc l'assemblage des molécules phospholipidiques et formation de bicouches stables au milieu aqueux. هذه تجربة قمنا بقطع الممبران cellulaire. هي تكون إما دي ميسال أو bien bicouches. Donc les micelles هم c'est une seule couche.
une seule couche يعني فيها أقطاب محبة للماء في الخارج والداخل كارهة للماء. لكن une bicouche يعني هذه هي la bicouche c'est la forme de la membrane cellulaire, c'est pas les micelles. Donc les bicouches هي الأقطاب اللي تحتوي على قطبين محبين للماء وفي المنتصف أقطاب كارهة للماء. إذا في المنتصف يتم تخزين الماء، عكس المثال لا يمكنها تخزين الماء في المنتصف لأن القطب الذي في الداخل هو كاره للماء فقط. La formation de la bicouche stable au milieu aqueux هي التي تحافظ على la stabilité أو استقرار الخلية. Structure fonctionnelle d'une molécule de cholestérol. Le cholestérol a un caractère hydrophobe يعني كاره للماء. sont des molécules rigides هي مكونات قوية تساعد على صلابة la membrane cellulaire. Elles s'introduisent entre les queues et participent ainsi à la stabilité de la membrane. هي تدخل بين les acides gras والكولين يعني بين كل الأحماض الدسمة تدخل جزيئة من الكوليسترول لزيادة la rigidité et la stabilité de la membrane cellulaire أي صلابة ودعم قوة ومتانة الغشاء الخلوي. Voilà. Donc j'essaie de passer très vite parce que ce sont des informations très simples. Donc c'est là la membrane cellulaire, coupe schématique microscopique. Les grosses molécules sont des protéines. Après totalement intégrée يعني هي بروتينات ضمنية. partiellement intégrée الأقل منها قليلا هي بروتينات شبه سطحية. وبروتين بيريفيريك سطحية تماما كلها يعني مررنا بها سنة البكالوريا. كوليسترول هي المثلثات قلنا من أجل زيادة الصلابة. إلى جلوسيد سيلا يكونون دائما في الجزء الخارجي. هذه مهمة جدا جدا جدا. سؤال دائما يأتي لما أين تتموضع جزيئات الجلوسيد؟ تتموضع في الغشاء الخارجي اكسترا سيلولار لأنها تساعد في التعارف الخلوي والتعارف المناعي. Structure fonctionnelle des protéines. Les protéines intégrées s'enfoncent partiellement de son épaisseur. Ce sont des récepteurs externes et s'enfoncent totalement. Ce sont des transporteurs des pores et des canaux. إذن les intégrés أو الضمنية إذا كانوا ضمنية جزئيا فقط يكونون des récepteurs أو مستقبلات خارجية. وإذا كانوا ضمنية كليا يعني تخترق الطبقتين مثل ما توجد فيها في هذا المخطط. يعني نحتاج طبعا إلى قلم طبعا كهذا. في حالة ما كانت ضمنية في الطبقتين فهي عبارة عن كانو أي معبر كانو. إذا كانت هنا فقط جزئية فهي récepteur أو مستقبل. voilà يعني مستقبل. في حالة ما كانت des pores أو des canaux. Les protéines non intégrées se trouvent totalement en périphérique de la membrane cellulaire, essentiellement à la face intracellulaire constituant des enzymes. إذن non intégrés يكونون périphérique de la membrane يعني خارج la membrane essentiellement à la face intracellulaire يعني في الغشاء الداخلي عكس الجلوسيدات constituant des enzymes يعني تكون محتوية على des enzymes. Structure de la membrane cellulaire. Voilà. هنا مثلا لدينا des pores de l'eau, canal de Na+, le glucose c'est un transporteur يعني سندرسه في الفيديوهات القادمة. في حالة ما كانت intégrée partiellement تكون على شكل récepteur. وفي حالة ما في الصورة الأخيرة في حالة ما كانت périphérique تكون في الميليو intracellulaire comme un enzyme par exemple المستقبلات الضوئية في السلسلة التنفسية. إذن les glucides se disposent exclusivement sur la surface externe de la membrane. توجد خارج la membrane détermine une couche importante dite glycocalyx. Cette dernière permet la protection de cellules contre les éventuelles agressions environnantes et la reconnaissance des cellules entre elles par exemple système abio. إذن الحماية والتعارف المناعي يعني مناعيا والتعارف الخلوي. Présence de protéines, de glucides et aspect hétérogène de la membrane, dit aspect en mosaïque. يعني
النموذج الفسيفسائي المائع مثل ما درسناه في سنة البكالوريا. aspect fluide de la mosaïque هنا الميوعة. les molécules phospholipidiques. Voilà, donc les molécules phospholipidiques sont mobiles entre elles. إذن les phospholipides sont mobiles أي متحركة فيما بينها avec des mouvements dans différents plans de la membrane. Donc elle peut être des mouvements latéraux جانبية مثل رقم 1 d'une couche à l'autre مثل رقم 4 أو رقم 5 من couche à l'autre. et la rotation رقم 4 تقلب يعني. وتوجد أيضا d'autres mouvements سنراهم في مادة الأسيتولوجي ce qui confère à la membrane une fluidité liquidienne أو ميوعة سائلة. donc l'aspect fluide de la mosaïque أو النموذج الفسيفسائي المائع ce caractère de mobilité autorise le déplacement secondaire des protéines qui flottent entre les molécules phospholipidiques, ce qui change constamment l'aspect de la mosaïque dans le temps. Mosaïque dynamique ou mosaïque fluide, appellation de Singer et Nicholson 1972. Donc هذا يسمح بانتقال البروتينات وبدخول وخروج مواد وأنزيمات وغير ذلك داخل إلى خارج أو العكس نحو الخلية. إذا هذا هو كان الفيديو اليوم، هو طويل قليلا، حاولت الإسراع قدر الإمكان لعدم إطالة الدروس أكثر. بإذن الله تكونوا استفدتم. لا تنسوا رجاء الاشتراك في القناة لأن هذا يدعمني كثيرا، ولأن إدارة اليوتيوب تغلق أي قناة لا يوجد فيها تفاعل واشتراكات، يعني هي تقوم بمراقبة دورية. رجاء حاولوا نشر القناة في مجموعاتكم على الفيسبوك أو غير ذلك مع مجموعات الطلاب إلى غير ذلك كي تهم الفائدة وتدعموني أكثر. ودمتم في أمان الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.